Аԥсны агәеисырҭа ҳәа иахьашьҭоу дали-ҵабали инхоз аԥсуаа гәымшәақәан. Аха аҭоурыхтә ӡеибафара изацәымцеит даргьы. Аӡәы идамзаргьы дахымкәа иҭацәит рыдгьылқәа. Иахьа уажәраанӡагьы ус ишҭацәыц иҭацәуп. Аха ауаҩы игәы иахәаша хҭысуп, имаҷҩызаргьы арахь ихынҳәуа ахьыҟоу. Уантәи ихдырҵәаз иреиуоуп Левент Кәаӡба иабшьҭрагьы. Левент Кәаӡба иан Абрыскьыл-ԥҳа Невим ланду лан дыбганԥҳан. Арантәи ианыхдырҵәоз, лара илыӡбеит рхәышҭаара амца мырцәакәа дахьцо илгарц. Иахьналгогьы уатәи рхәышҭаара иарала еихәлалҵарц. Абаҩтәы қәабшьҭ хәыҷ иҭаҵаны дахьцоз илыцын. Аԥснынтәи Ҭырқәтәыланӡа амца еиқәырханы излалгаз ақәабшьҭ иахьа уажәраанӡагьы еиқәханы иҟоуп. Арантәи данс ианцоз, нас, Аԥсны амца иаҳарчаӡом, оџьаҟ амца ҳарчаӡом ҳәаны, амца Ҭырқәтәыла илгеит. Илмырчаӡеит, амҩангьы идмырчаӡеит уи амца. Абыржәы џьара амца еиқәырҵеит, уантәи иҭалҵеит. Иахьцаз нас азныкала џьара ицаны иаанымхаӡеит. Уи лыӡӷаб лахь иаанлыжьит. Уигьы лыӡӷаб, санду лахь иаанлыжьит, сандугьы сан лахь иаанлыжьит. Иахьа абыржәы ҳахьчы, Ҭырқәтәыла ҳахьчы иауп. Раԥхьа арантәи ианца, амшын антәи ианҭыҵы, нас иахьа амҩа иқәлеит, џьаранӡа ицеит, убра амца еиқәырҵаз, убри ала амца еиқәырҵеит. Уантәи еиҭа амца, еиҭа илгаз ан иҭалҵеит, даҽаџьара ицеит, уаагьы убри ала амца еиқәылҵеит. Убас, убас, Аԥсны амца сырчаӡом, лҳәеит. Қҭа ианы џьара ицеит, ачқәа рыла, ачыуардынқәа рыла, убас шьапыла ианықәу ицон. Уахынлан џьара еизаны иахьтәо, убра амца еиқәырҵон нас, убрантәи еиҭа амца шьҭылхуан, иҭалҵон. Егьи уаха иахьцаанӡа, амца еиқәырҵаанӡа, убас, убас илмырчаӡакәаны иахьынхо Қәҭа ианакала, убранӡа илгеит. Дали-Ҵабали ирықәҵыз аԥсуаа Ҭырқәтәыла аҩада мраҭашәара аганахь џьарак инхоит. Ҵабалаа ҳәа ирышьҭоуп. Ақалақьқәа Бурса, Инегиуль, Есқьышьеҳир, Билеџьик рыкәша-мыкәша ауп иахьыҟоу дара рқыҭақәа. Левент дахьиз иқыҭа Гиунеиқьысҭаани ахьӡуп, аха иара иахьизҳаз ақалақь Инегиуль ауп. Абыржәы арахьынтәи ирдыруақәа еиԥшьны ирбазқәа рахь ахсқәа арҭеит. Егьырҭ ақыҭақәа? Аи, Ахәачара рҳәоит. Нас ашьхак ауп, Абаха рҳәоит, Абаха арахьгьы иаазап. Ус ан ахьӡ иамазқәа ирдыруазқәа уахьгьы иарҭеит. Абаха ашьха азы иарҭеит. Нас аӡыгьы леиуан, аӡыгьы иахьааз, ауаагьы игыланы иахьырџьуа аӡы, уаагьы Ахәачара. Абысҭа ҭра рҳәоит, ача ларҵон, аха аԥшь раҳа раԥхьа ианца, аԥшь раҳа ирацәаны иларҵон. Уахь ишԥананагеи шәабдуцәа ҳәа ижәдыруеи шәара? Иудыруеи, уаҳахьои уара? Изнанагеи уахь? Изнанагеи арахь аурысцәа рыла аибашьрантәи ицеит, нас ицаз ус ан ирацәоуп, имаҷӡам ицазқәа. Уахь иахьцаз ишырҭахугьы, ихырҭахугьы изымцаӡеит. Амҩала раԥхьа иахьынхаз ичеиӡамызт. Аӡы рацәан, аха ибааԥсаны аӡы рацәан, нас дара арахь ишырдыруа агьанахьала ашьха агьанахь ицеит, абнара. Раԥхьа иахьынхаз иудыруама, иахьӡқәа уи зеиԥшырҭаны? Издыруеит, уи Инегель аҩнуҵаантәи аҭыԥ рырҭеит, аха ус ан ихәыҷын, нас шәышықәсала ичеиӡамызт, ибзиаӡамызт. Амц рацәан, ачымазара рацәан, уи азын абна агьанахь ицеит. Ақыҭаҿы иаау аԥсуаа Козаа ҳәа ауп, Ароиҭаан, нас Бутба, урҭ хфамилиак аан. Убырҭ шәымацара шәоума иҟоу, Кәаӡааи, Быҭәааи, Ариҭааи? Ариҭааи. Ирацәаҩызма шәқыҭаҿы ауаа? Ирацәан, раԥхьа ирацәан. Абыржәы имаҷхеит ақыҭақәа рахь аусқәа аанымхаӡеит, аха иааигәаны аԥсуа қыҭақәа ауп. Шәывараҿы иҟоу шәгәыларацәа рқыҭақәа ирыхьӡқәа? Мезит рҳәоит, Османиа рҳәоит ақыҭақәа, нас Рушьҭиааны иааигәаны иауп. Исап рыбжьара 5 километра, 6 километра убри ара рыбжьара. Арахь, ари Ҵабал еиԥшны, ишԥашәасҳәари, абас адын еиԥшны ашьхахь аганахь имцо, уаагьы усуп. Иалырхит арахь иахьынхоз аҭыԥқәа, нас иашьцылаз азы уахьгьы ус иашьҭалан ирыԥшааит иахьынхо акы. Амҩан ирхыргаз уабдуцәа иԥарҳәан иудыруама уара изықәшәаз? Изықәшәаз ирацәоуп, нас абжа изымцаӡеит. Арантәи амҩа иқәлаз абжа изымцаӡеит. Нас са сабду иаб иоуп арантәи ицаз. Хәҩык аишьцәан, ҩыџьа аанхеит уа ианнеи. Аӡәы дыӡит дахьцаз, дахьааз, макьанагьы даҳзымԥшаазеит. Арахь ашьҭахьла даама, уигьы ҳаздырам. Ихьӡыз уабду иаб арантәи ицаз? Сабду Танакаи. Уабду ихьӡыз? Џьемил. Уара уаб? Сырры. Аԥсуа ахьӡ руҭар ируӡомызт Ҭырқәтәыла, ианырҵаӡомызт. Аха ушьҭа ианырҵоит, сашьа иаб иҷкәын Данакаи ихьӡуп. Фамилиагьы ианырҵаӡомызт, турецки фамилиак ҳарҭеит. Шәара шәанхәыҷқәаз Аԥсны аӡбахә шәаҳауазу, ирҳәозма, иалацәажәозма? Исаҳауан. Аԥсны нас ишьыро аиҳабацәа иҷуан ирҳәон ианырҳәо. Ихәаргон. Изҭаху рацәоуп, аха абрахь иаарц азыҳәан иҟарҵар акәу, ирцәыуадаҩу убас изҭаху рацәоуп рҳәоит, аха Са саҟа абыржәы сынеир иасҳәо, ана телефон иасуақәагьы рацәоуп, акы сааӡома, сынхаратәы аус сзыԥшаауама, исҳәо рацәоуп. Са шәааисуеит, при 20 амш, 15 амш, шьунука ижьба, снапантәи ауарла ацхыраара шәсасуеит. Иалҵуазар ҳәа расҳәоит. Са арра санааз арахь аибашьра алагеит. Ҭырқәтәыла арра сан, аибашьра арахь ианалага. Уа арахь еиԥш иаӡам арра, уоурышьҭӡом, ишуҭаху адәны узаҵаӡом. Уи арра ашьҭахь, 93-й год сааит ара. Аха уи са санааи аибашьра инҵәон ушьҭа. 93 шықәсазынгьы уаама уара? Аи. Раԥхьа усҟан ауп уанааз. Аи, раԥхьа уанааи. Аибашьра цозма? Аибашьра цон, аха Тҟәарчал, Гал уаҟа агьанахьқәа ракәын. Имаҷын, инҵәон ушьҭа. Нас џьаракыр уцама уара аибашьра? Срымгаӡеит, сыргар сҭаххеит, аха срымгаӡеит, ушьҭа ҳалгеит рҳәеит, иаҭахӡам рҳәеит. Раԥхьа раҳа имариан. Абыржәы раҳа аџьабаа амоуп, аус аԥшаарагьы, аусурагьы. 13 шықәса ҟалеит, Аԥсны саауп, нас телефон иасуақәа рыла иаалоит, аха егьыс уахь сымцаӡеит, са сааиаахьшьра знык сымцаӡеит Ҭырқәтәыла. Уи азын уахь уи ара исхашҭит, саргьы иаалоит ушьҭа. Уажәшьҭа уара Аԥсны уашьцылеит иаҳа? Са Ҭырқәтәыла абыржәы абра сандаз, ана сгәантәи иахьеисуа џьара аӡам. А, сцандаз ҳәагьы уаҟаӡам. Мамоу. Узынхару уцар абыржәы Ҭырқәтәыла? Сыздырам, аџьабаа збар ҟалоит. Рхы зланыҟәыргоз шәара шәанхәыҷыз ақыҭаҿы хныҟәгагас ирымааз аԥсуаа? Са санхәыҷыз арахәқәа аман. Адгьыл лаҳҵон, аԥшь лаҳҵон, анахь-арахь адынақәа лаҳҵон. Арахә ирацәаны иҳаман. Ақыҭаҿ мацара инхон, егьыс, нас, абра еиԥш ақыҭа инхоз реиԥш, мамзаргьы аусгьы руазма, ишԥаҟарҵоз, рхы шԥанырҵоз? Саб амашьына иман, амашьына ду иман, уи ала аус иуан, ҳаргьы, нас, сан, абыржәы са саҵкыс еиҳабу хҩык ауп, ҩыџьа аӡӷабцәа, аҷкәынак, сеиҵбыкгьы даап, ҳаицхыраауан, арахәқәа рхәаԥшуан, арахәқәа. Уажәы ақыҭаҿы инхама ауаа, аӡәыр дыҟоума шәара шәқыҭаҿы? Имаҷуп. Имаҷуп. Аԥхын ицоит, аӡынра акала илбаауеит. Зегьы рыҩнқәа нханы иҟоума, рыдгьылқәа рыҩнқәа ааныжьны ирымоума? Ирымоуп. Аԥсуаа ақыҭа имазароуп. Ҩнышәынҭразаны, ҩнышәынҭра иахьа еицны иаалароуп, нас аишьцәа рызегьы. Уи азын ақыҭа каҳажьӡом. Ҿыцны иаҳҵеит аҩны ақыҭа. Урҭ ахаргылеит. Сани саби ақыҭа иаап. Акала ибзиа ируазы. Ақыҭа ҳанаас, нас ашкол ҳалагаанӡа аԥсшәала ицәажәон. Са саԥхьа, са саҵкыс еиҳабысқәа ашкол аҿы ирҵон аҭырқә бызшәа. Аха ушьҭа ақыҭақәа аус аанымхаӡеит, акала улбааит, аӡәы џьара дынхоит, аӡәы џьара дынхоит. Аибабарагьы ианаамлалакны, ианмаҷхалакны, нас иурӡуеит. Левент Кәаӡба иԥшәмаԥҳәыс Шьазиеи лҩыза Суриеи лареи анаплак маҷ аартны ирымоуп. Уи анаплакы Саҭанеи иахьӡуп. Уаҟа дара ачалыхқәа ҟарҵоит: ашә, акәац, акартош згәылоу, ачаҳаршәқәа, ачашәхқәа, ахаамыхаақәа. Раалыҵ адәқьанқәа Аҟәа маркет, Волна уҳәа рахь иршоит, аха еиҳарак иаҿазҵо рзоуп изыҟарҵо. Русурҭа амажәа акәаҳаразы, аиҵыхразы иаҭаху амыругақәа рыла еиқәшәоуп. Рус аҿы Левент еснагь дрывагылоуп, дрыцхраауеит. Şimdi burası gelen insanlar kim? Türkiye'den gelenler mi daha fazla? Buradaki insanlar da geliyorlar mı? Aslında Türkiye'den gelen insanlar, yani bizi tanıdığımız insanlar. Раԥхьа ҳара аҩноуп аусура ҳахьалагаз. Ҳгәылацәа, ҳҩызцәа иргәаԥхон, иргон. Дара џьара ҭыԥк аашәыртыр бзиахон ҳәа ҳарҳәо ианалага, ҳаргьы ҳазхәыцын, абри аҭыԥ қьырала иаҳган иааҳартит. Аҩны утәаны мацара ахныҟәгара мариаӡам, убри азын уск снапы аласкырц сҭахын саргьы. Ԥшьышықәса ҵуеит ара аус ҳауеижьҭеи. Раԥхьа алауашь ҳаӡуан. Уажәы иҟаҳҵо еиҳарак ачалыхқәа роуп. Ашәа згәылоу ачаҳаршәқәа, акартош, акәац згәылоу ҟаҳҵоит. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳара ҳаздыруа ауаа ҳзаауеит, ҳнапкымҭа згәаԥхо иаархәоит. Аха аратәи ауаагьы рацәаҩны иаҳзааиуеит. Хәыҷы-хәыҷла иашьцылеит. Ииасуаз ҳазҿу гәарҭон, иахәаԥшуан, нас иаархәо иалагеит. Ҳара ачашәхқәагьы ҟаҳҵоит. Урҭ аратәиқәа иреиԥшӡам. Иагәылоу ишԥаҟашәҵои ҳәа иазҵаауан, нас иаархәон. Ҳафатәқәа злаҳхуа ахаҭабзиара ҳацклаԥшуеит, ҳхазын иҟаҳҵошәа иҟаҳҵоит. Ахәгьы зынӡа ицәгьаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит ахәаҩцәа. Арҭ ачарцқәа иҟаҳҵо Ҭырқәтәыла иҟарҵақәо роуп. Ачыс хаақәагьы ҟаҳҵоит, урҭгьы Ҭырқәтәылатәиқәа роуп. Аха амыхаақәа ианаҿарҵалак иҟаҳҵоит, насгьы аԥхын ауп еиҳарак ианыҟаҳҵо. Ҳчарцқәа аиԥыларақәа, аилатәарақәа аныҟоу иаҿарҵоит, иргоит, изгәаԥхо рацәаҩуп. Арҭ рҩызцәагьы ҟаҳҵоит, абас ишыҟоугьы иргоит, иӡынгьы иргоит. Иаҿарҵо анырацәахалак, ҳаргьы аусура ӷәӷәаны иҳақәшәоит. Ашьыжь асааҭ 7 рзы иааҳартуеит, 6 рзы иаҳаркуеит. Амҽышаҽны ада есыҽны аус ҳауеит. Ҳааԥсозаргьы, ҳахгьы ҳацхраауеит. Араҟа азынгьы ихәарҭоу акы ҟаҳҵоит. Иҟоуп аҩнаусқәеи иареи реилагӡара аныуадаҩу. Усҟан аҩнусқәа маҷк наҟ инаскьазгоит, ари аус аҵыхәанӡа иназгоит. Уажәы иаркуп, аха ара адәахьы аишәақәагьы ҳазгылоуп, акаҳуа, ачаи зжәуагьы ҳҭаауеит. Ҳнапы злаку ҳара иҳазхартә ҳаҟоуп, акгьы ҳазгәамҵуам. Ешба имҩаду аҿы игылоу арепатриантцәа рзы еиҭашьақәдыргылаз ари аҩнеихагылаҿы раԥхьа ауадақәа зырҭаз дреиуоуп иахьатәи ҳасас Левент Кәаӡба. 11 шықәса ҵуеит дара ҭаацәала ара инхоижьҭеи. Левент иԥшәмаԥҳәыс Шьазиа Гәыбжь дҟабардоуп. Рыԥсҭазаара анеиларҵоз, лҭаацәа ауаа рзынашьҭны лнапы даҳәеит, аха иақәшаҳаҭымхеит. Иара даагьежьын, деиҵамхаӡакәа, дымҵарсны дигеит. Дара ҩыџьа ахшара рымоуп. Рыҷкәын Озан Ҭырқәтәыла арахә рҳақьым изанааҭ ала аҵара иҵоит. Рыԥҳа Саҭанеи Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол дҭоуп, 11-тәи акласс аҿы дтәоуп. Арахь ианааз дара хәыҷқәан. Озан ҩба рҿы дтәан, Саҭанеи ахәыҷбаҳчахь дныҟәон. Саҳәшьа лашьа иаби ашкол аҿы еибадырит. Саҳәшьа аны саб иашьа иӡӷаб, уи аԥҳәыс дигеит саб Хәында. Нас ианаауаз, ианцоз, ҳаргьы ҳаибадырит. Даҳҭаххеит, уи Ҭырқәтәыла арахьгьы ишьауа еиԥш, нас аиҳабацәа ицан, дырҭаххеит, иалымҵӡеит. Нас дымҵарсны дызгеит. Анталиа ҳанакалак ауп, уахь лашьа иаҳабы иҿы даанхон. Уантәи Каисери дцон, нас ателефон алагьы ҳаицәажәон. Каисери дахьцоз, автобус антәи. Автобус ала дцон, автобус антәи дымҵарсны даҳгеит. Дануга, даҽа уҩны дугаӡом. Иудыруа аӡә иахь дугоит, аӡӷаб уа данужьит, уара даҽаџьара уцоит. Ҩыџьа аҷкәынцәа аӡӷаб иан, нас иакәым амлаҭ, дынамлаҭаны убас ацеит, убас дымҵарсны дааҳгеит. Ҩымш рышьҭахьгьы аиҳабацәа ицеит, иеинаалеит. Қабаа рҿы дызгеит. Нас уа акыраамҭа дытәазма, ачара анбажәуеи? Амчыбжьык уахь ҳаан, нас аҭацаагара ааҳцеит уантәи. Мызкы ашьҭахьгьы ачара ааҳцеит. Ҳахьчы абри дымҵарсны данааугалак, мызкы ашьҭахь ачара уцозар, мызкы Акы есуаха иааиргьы ҟалон аӡӷабцәа, аҷкәынцәа еизаны, ачара иаԥшьны. Аха уара унеир ҟалозма уахь убырҭ иахьикәашо? Аҷкәын днеир ҟалаӡом. Уабаҟаз усҟан уара? Аҷкәын ақыҭан акәзар, игәыла иҷыда џьара дынхоит ачаранӡа. Нас кыраамҭа уа шәыҟазма, мамзаргьы нас ԥыҭрак ашьҭахь иаразнак арахь шәаама, ахәыҷқәа еихьан амала арахь шәанаалаз шәара? Ахәыҷқәа узан аҷкәын 8 лет дан арахь данааи, аӡӷабгьы 3 лет дан. 3, 3 шықәса лхыҵуан. 3 шықәса лхыҵуан. Уԥшәма ԥҳәыс даԥсуаӡам, ус ами? Дкабардеуп. Илцәуадаҩӡамзи лара? Мамоу, са саҵкысгьы бзиа илбоит Аԥсны. Иаацхраазгьы рацәахеит усан, абызшәа ирҵарцы. Нас, са ишеилыскааз ала, зегь реиҳа иуадаҩу абызшәоуп раԥхьа уанааиуа. Еи. Егьырҭ нас абызшәа узҵар, еиҳа аус узынхоит. Нас акыр здырӡом, са сахь иасуан, абри ишԥаҳхуа, амагазин ахь ианҭалалак, наканы архара анырҭаху, са исызҵаауан. Нас хәыҷык-хәыҷык ирҵо ианалага, нас иаҳа имариахеит. Имариахеит. Нас уара иуҳәеит, ушьҭа Ҭырқәтәыла уара узынхаӡом, узцаӡом уахь, ара унхеит, ушьаҭара. Сцаргьы 10 амш, 15 амш. Са игәхы аазгаз Аԥсны, Ҭырқәтәыла сынышәынҭрақәа, анышәынҭрақәа, сабдуцәа. Са санааи ашьҭахь иҭахазгьы, иԥсызгьы ирацәахеит. Убарҭ рахь азнык сцар, уа проблема исҭахӡам. Рышәынҭрақәа аҟны снеиндаз, убри ауп исҭаху. Уаби уани рыԥсы ҭоуп, аишьцәа умоуп, аиҳәшьцәа умоуп, шәрацәаҩуп, ус ами? Арахь Аԥсныҟа шәбара иаалома? Есышықәса иаауан сани сабигьы, ушьҭа рықәра ирацәеит, самолиот ала ацара-аара ушьҭа урҭ рзын имариаӡам. Саб 80 лет дауп, сан 78 дауп. Ҩышықәса раԥхьа иаан. Аха ушьҭа имариаӡам. Саб аибашьра анцозгьы дааит. Усоума? Аи, уи Ҭырқәтәылантәи еизыргаз, ацхыраара азын еизыргаз, сабгьы дрыцын. Саб Аԥсны азын, Аԥсны ибзиа ибоит, ицәгьарала ибзиа ибоит, сангьы ибзиа илбоит. Сашьцәагьы, аха ишьызан еиԥшны, уахь иумоу рызегьы икажьны, азныкала узааӡом. Иалҵӡом, аи. Иуадаҩуп, ииашоуп. Еиԥшны иаарҵар, аӡәы дааны, аишьцәа, егьырҭгьы еизаауа, еизцо, ршьапык арахь ианалалак, усҟан раагьы бзиахоит. Уи иашоуп, аишьцәа иҟоу рахьынтәи аӡәы заара, аӡәаӡәа заара, аха уи агәаӷьра рцәуадаҩуп, измааноу сыздырам, аха. Сыздырам, нас, есуаха сан дмацаргьы ҩымш-хымш ала ателефон дысзасуеит, нас, ухәыҷы дкаужьыр уҭахума? Рцәуадаҩуп. Аха Аԥсны даҽаџьара саазар, ари ара ируӡом сара. Ҭырқәтәыла аԥсшәа маҷхар иаҿуп, иахьа изызҳауа аҿар ирыздырӡом зынӡаск аӡәгьы. Аԥсны мацара, Ҭырқәтәыла мацара акәӡам, Аԥсныгьы инчоит, имаҷхоит аԥсшәала. Ииашоуп уи, аха иҟаҵатәуи абри Аԥсны аԥсшәа ахьырымҳәо, уара ушԥазыҟоу? Са сҩызцәа рҿы рыхәыҷқәа ианызбалак, аԥсшәала ианымцәажәо, срачҳауеит. Ҩыџьа-хыџьа рыхәыҷқәа абри икӡах аԥсшәала ирҳәо иалагеит, аурыс бызшәала ицәажәон. Узацәҳаз аԥсшәа дырҵама? Идырҵеит. Изла, уи ргәы иалымсӡо, ргәы иалсыр ҳәа умшәаӡо? Ргәы изалсуа аԥсуоуп ҳара. Амеицәажәар, аҩны амеицәажәар, адәахьы амеицәажәар аԥсшәала, аурыс бызшәала аицәажәар, нас инчоит, арагьы инчоит. Иҟаҵатәуи уара угәаанагарала? Ацәажәара иашоуп уи, аха имаҷны ицәажәоит. Уара урацәҳауеит, аха егьыс уаҳа иҟаҵатәқәои? Ҳазегьы иаҳҵароуп убри. Ахәыҷқәа аԥсшәала ҳрацәажәароуп. Ирҵарцы, ианхәыҷу ирҵаз, нас ирхашҭӡом. Сара раԥхьа санааи, ахәыҷқәа аԥсшәала ирҵааит, ана аурыс бызшәа зынӡа сашьҭамлаӡеит. Ахәыҷқәа ианырҵа ашьҭахь, урҭ аурыс бызшәагьы ирҵеит. Уи ашьҭахь саргьы сықәрагьы хәыҷык ицама сыздырам, ушьҭа исыҵаӡам аурыс бызшәа, сашьҭаӡам, исҵаргьы сҭахӡам. Раԥхьа уанааиз, ара нас Аԥсны знык уааины уцахьан, уааит, 20 мш уаҟан уцеит ҳәа, Аԥсны уздырӡомызт, илхугоз, уадаҩрақәа ухугама ирацәа? Раԥхьа анааи, нас аџьабаа ҳбеит хәыҷык, оҭах амаӡамызт, амашьына амаӡамызт, аус изыԥшьаз аусгьы, ус аныз апратика издыруеит, уи ара ирацәаӡамызт. Ҩыџьа ахәыҷы, нас аӡәы ашкол ахь дцоит, аӡәы садик дцоит. Аха са аџьабаа збеит ана сгәы иалсны акаазан. Аџьабаа умбаӡакәа нас иалаӡом аџьабаа убара. Раԥхьа узлагаз аус иарбаныз? Раԥхьа сызлагаз ремонт ҟазҵо сашьак дан са саԥхьа иааиз. Убри сицхраауан. Нас иуԥсахқәеи аусқәас иҟоуҵақәеи? Исыԥсахыз аԥенџьырқәа иахьаарҵо аус зуеит. Нас абра Зетастрой, Тайфун ремонт азы адынақәа рҿы, убра аус зуеит, цемент, шпакловка, урҭқәа рҭиуан. Уа 7 шықәса аус зуеит. Уи ашьҭахь сашьак даап еиҭа Қьамал ҳәаны, химиа иҭиуан, убра аус зуеит 2 шықәса. Химиа лыхқәа иҭиуеит, ус? Еи, магазинқәа рахь сынкәан химиа сҭиуан. Абри иҭыжьхеит, нас амагазинқәа амоуп. Уахь срыцхраауеит. Ирҭаху аканал ала сцоит, иаасхәоит, иаарҵаз џьара ирышьҭуазар, изгоит. Аӡиас Абжьада, аԥсуак ибжьы ахьҭымҩуа Кәыдрытәи аҩхаа, уаанӡа еиԥш иқәырҭәаан аԥсуаа нхо изыҟамларгьы, иудыруеи, хәыҷы-хәыҷла арахь зхы зырхо ирыбзоураны уаҟагьы аԥсуаа рылеиҵә ҩеиуа иҟаларгьы. Амала уи аԥхьаҟатәи аамҭа ауп изтәу, ҳәарада.